Jai Jai Sri Sudarshana. This is Sri Bhagavad Dhyana Sopanam recitation. Sriman Venkatanathārya Kavitarkika Kesari Vedantacharya Varyo me Sannidhattam Sada Hridi. Antarjyotih kimapi yaminam anjanam yoga drishteh Chintaratnam sulabhamihanah siddhi mokshanurupam Denanathavyasana shamanam daivatam daivatanam Divyam chakshushruti parishadam drishyate rangamadhye Antarjyotih kimapi yaminam anjanam yoga drishteh Chintaratnam sulabhamihanah siddhi mokshanurupam Deenanathavyasana shamanam daivatam daivatanam Divyam chakshushruti parishadam drishyate rangamadhye Velatita shruti parimalam vedhasam maulisevyam Pradurbhutam kanakasarita saikate hamsajushte Lakshmi bhomyoh karasarasijair lalitam rangabhartuh Padam bhojam pratiphalati me bhavana dirghikayam Chitrakaram katakaruchibhyaschar vrittanupurvam Kale dutyadhritataragatim kantilila kalachim Januchhayad viguna subhagam rangabharturmadatma Jangham drishtva janana padavi janghikatvam jahati Kamaramasthira kadalika stambha sambhavaniyam Kshaumāslishtam kimapi kamala bhumi nīlopadhānam Vyanchad kanchi kirana ruchiram nirvishat yuru yugmam Lavanyaughadvayamiva matir mamika rangayunaha Samprīnāti pratikalam manasam me sujata Gambhiratvat vachana samaye gudha nikshipta vishva Nalikena sphurita rajasa vedhaso nirmimana Ramya vartadyuti sahachari ranganathasya nabhihi Srivatsena prathita vibhavam sripadanyasa dhanyam Madhyam bahvor manivara rucha ranjitam rangadhamnaha Sandrachhayam taruna tulasi chitraya vaijayantya Santapam me shamayati dhiyaschandrikodaraharam Ekam lilo pahitamitaram bahumajanulambam Praptarange shayiturakila prarthana parijatam Dripta seyam dhridaniyamita rashmibhirbhushananam Chinta hastin yanubhavati me chitramalana yantram Sabhipraya smita vikasitam charu bimbadharoshtham Dukkhapaya pranayini jane duradatta-bhimukhyam Kantam vaktram kanakatilakalanकृtam rangabhartuh Swante gadham mama vilagati swagatodaranetram Malyairantastthira-parimalair vallabhasparshamanyaiः Kupyacholi vachana-kutilaih kuntalaih slishtamule Ratnapidadyutishabalite rangabhartuh kirite Rajanvatyasthitimadhigata vrittayaschetaso me Padam bhojam sprushati bhajate ranganathasya jangham Urdvandve vilahati shanair urdvam abhyeti nabhim Vakshasyaste valati bhujayor mamikeyam manisha Vaktrabhikhyam pibati vahate vasanam maulibandhe Kantodarair ayamiha bhujaih kankanajyakinankaih. लक्ष्मीधाम्न पृथुलपरिघैर्लक्षिता भीतिहेतिः। अग्रे किञ्चिद्भुजगशयनस्वात्मनैवात्मनः सन् मध्ये रङ्गं मम च हृदये वर्तते सावरोधः। रङ्गास्थाने रसिकमहिते रञ्जिता शेषचित्ते विद्वत्सेवा विमलमनसा वेङ्कटेशेन क्लिप्तम्। अक्लेशेन प्रणिहितधिया मारुरुक्षोरवस्थां भक्तिं गाढां दिशतु भगवद्ध्यानसोपानमेतत्। रङ्गास्थाने रसिकमहिते रञ्जिता शेषचित्ते विद्वत्सेवा विमलमनसा वेङ्कटेशेन क्लिप्तम्। अक्लेशेन प्रणिहितधिया मारुरुक्षोरवस्थां भक्तिं गाढां दिशतु भगवद्ध्यानसोपानमेतत्। कवितार्किकसिंहाय कल्याणगुणशालिने श्रीमते वेङ्कटेशाय वेदान्तगुरवे नमः। वादिद्विपशिरोभङ्गपञ्चानन पराक्रमः श्रीमान् वेङ्कटनाथार्यश्चिरं विजयतां भुवि। श्रीमते निगमान्तमहादेशिकाय नमः।